Kendaraan Kijang Innova Ribbon mengeluhkan klakson saya kok seperti suara anak kambing, Mas. Kita cek. Ternyata benar, klaksonnya seperti suara anak kambing. Tolong klaksonkan, Mas. Ternyata yang berbunyi hanya klakson satu ini. Yang satu ini seperti ini kondisinya. Soketnya lepas satu. Mau dicoba sini ternyata. Kita pasangkan. Ini adalah plus arus positif dari saklar utama. Ini kan saklarnya, klaksonnya sudah diganti dengan variasi. Kita tancapkan saja. Sudah diganti. Coba klakson, Mas. Klakson sudah tidak seperti anak kambing lagi. Mantap.